Henu. Ipi dinga nei ti dem dem jing ngai ka lung ana e. Ka thil kile ka lova ka um no. Na share ba nei dem dem jing. Hello, loite ho, ka nampi te ho, na koma thil khat kahin sei nom in. Ken ima jouse kahin bol ho hi acting mai mai ka bol ji ahin, ka bol thu hi, ka bol thu ji ahin, tah banga ka um ji ahin, koiman serious na la ji hih uvin lang chule. Abang gel thupi tah tah ho, kei ingailu tah tah ho jong um uvin chu chun. U Tony Sangboi toh kihou va, tabang banga kihou to na tah um ding ngam ding kati jong kho, ama jong kho. Amu ta pai pai jong um uvin, eipu nan hon um uvin, ama hon agi ahilou lang in gel hih uvin lang. Jeh chu, tabang ho hi um a le, mi lah a chu min, ama chu gam tin tin ti teng views tam ji hi, ama jong chu, ingailut jeh hi min eina dem nong le, group dung ho, WhatsApp group dung ho, eina panpi ho kamu jeh a chu, ama ding kagel jeh a ta chu ka um ahin, tin le kei jong, community page a link hin koi pe di hi, kati ho them kita kihou to ji hon a kabol ji hon ahin na. Koiman a serious na la hih uvin lang lungset tah in. Kati na chu, abangin, na kijoh mong, na ni noi na joh lou vanga chu kijoh tabang bang na umchan na joh hita, eiho loi comment a ama chu na sum du jeh a. Ahile, U Paolen kom kho, acting bolna a lou chang ni a pat a kho, lou ni tah tah hi jeng hi. Ama jong khun hile character kijoh ham. Na ngol jeh uva chi tah tah na gel u hi. Miching chun video a kibol kikap doh kiti chu min acting abol hi ti chu na, amat doh ahi e. Chi hi, chu ho gel louva, atah tah, la tah tah ho chu, keiho sanga nei mu ngol nu sanga mi ngol jo nahi uve ti chu kahin phondoh peh nahi uve o. Sopite ho. Sopinu Vahsi hi. Na suh ngol tai tai ding, na suh ngol tai tai ding nati ji uvin. Ipi ti la hi banga min entertain bol ji a, nahon serious tah a na lah peh jiu ham na. Chu chu na bol lou diu chu viewers ho. Ama phat le se le mi viral nom chule, view tam dei dei chule. Hia chu thil ja kai hi, totna hi teng totnan la ji uvin nang, serious thu teng serious ten la ji uvin nang na. Banga ga kitual, ga kikhai le mana chu angol la hi poi o, lungset ten hethem ji uvin nang. Anopna thei chan ama hin entertain hin bol jing ding pa ama kitepna hi chu o. Kei jong tu chan a, ka nuichim na hi in na. Tuhin a kana ho chan a ve kit na hi. O, houlimna ho. Ipi dinga nei ti dem dem jing ngai ka lung ana e. Ka thil kile ka lova ka um no. Na share ba nei dem dem jing. Hibanga phachom ding ka bol ding dei va le pha jong ka bol khu lam ku timeline a. Hichu khu na post u. Na share mo u ham. Nei dem dem vang va hi, na vet na, na vet nom mai chu kihet ta vang. Comment ngei lou lou pon hin bol ji va. Apha a ka viral tina dei va hi le. Thil mantam tah tah ka post ho, Naga history ham, Tipper ho history, Karbi history ka post ho vang khu. Tekah na chu khu. Post ta vang em, share ta vang, comment bol ta vang, ipi dinga kile louva ka lam na ho pong. Na post le le va nei dem le le u ham. Hichu a bo views ka hau ji a chu ka bol bol jing hitai kihet nu vin. Apha ka bol ho khu nahon ve nom uvin lang views tam tah tah mu leng. Chu ho bo ka bol di hi kihet nu. Ajeh chu video i sem a ahile views deina a kibol a sum holna a kimang ahin views nei louva ahile sum hong kimu lou hi ti chu. Ani he u bo. Ka nampi te ho. Ka timeline a ka lut uvin, aphal nga ka viral ding na dei uva ahile, nei dem nom lou uva ahile, chu bo ka ve uvin lang, share uvin lang, na status u lang, chu bo koi uvin. Nei dem le le jeh uvin ka lungna tai e, ka lhasa tai e. Ka chunga na lunghan nom lou uva ahile. Kile lou uvin kisei anei ti uva ahile. Thuhoi thupha ka post ho khu chu khu. Ve uvin lang comment lang share bol ta vang o. Chuti hen lang hile. Chu bo ka bol di chu o. Nangho tah tah ja tah kum hi chu ka hi chu ni anu vam. Na dem dem vang va hi na vet na, na vet nom mo. Hichu a bo hi views ka hau ji, comment jong share jong. Pah jing, status a jong pah jing ji a. Mi jong chun video is bol a le views nei dinga kibol lai chu la. Hichu a bo ka bol a le vet nom ji ji va ka bol di chu. Tukal hin dem kit te hi ta bang. Nei dem nom lou va, ahile pha kabol ho kave tang lut ta vang. Blan vet ji lou ham, so bou kabol, so ka share lang, comment bol lang, views leu chu. Ipi dinga nei ti dem dem jing ham, kalung ana e. Kathil kile kalou va ka um ho, na share va nei dem dem jing. Hibanga phachom ding kabol ding dei va le pha jong kabol khu lam ka timeline na. Hichu khu na post u. Na share mo ham. Nei dem dem vang va hi, na vet na, na vet nom mai chu kihet ta vang. Comment ngei lou lou pon hin bol ji va. Apha a ka viral tina dei va hile. Thil mantam tah tah ka post ho, Naga history ham, Tripura history, Karbi history ka post ho vang khu. Tekah na chu khu. Post ta vang em, share ta vang, comment bol ta vang, ipi dinga kile lou va ka lam na ho pong. Na post le le va nei dem le le u ham. Hichu a bou views ka hao ji a chu hi ka bol bol jeng hitai kihet nu vin. Apha ka bol ho khu nahon ve nom in lang views tam tah tah mu leng. Chu ho bou ka bol di hi kihet nu. Ajeh chu video isem ma ahile views deina a kibol a, sum holna a kimang ahin, views nei lou va ahile sum hong kimu lou hi ti chu. Ani he u bou. Ka nampi te ho. Ka timeline na ka lut nu vin, aphal nga ka viral ding na dei uva ahile, nei dem nom lou uva ahile, chu bou ka ve uvin lang, share uvin lang, na status u lang, chu bou koi uvin.